Inja Mamezu. اسمي عبد العزيز بوجنفة عمري 30 سنة أنا مانجر ديكيب إيكوز دو فونت في ميدزو دخلت الميدزو عمري 22 سنة نلوج على ثلاثة حاجات اللي هما الانديبندونس فينانسيير ان كادر دو ترافاي اغريابل اي سورتو ان بلانينغ اميناجي باش نجم نكمل قرايتي لأن الفورماسيون اكاديميك نتاعي في الانفورماتيك اما في ميدزو جي ديكوفير اللي عندي باسيون اللي هي لو مانجمنت اي لا جيستيون دو لومان مون مانجر على ليبوك a su معناها, découvrir ça, il a pu m'accompagner et surtout me challenger. Voilà, à l'âge de 23 ans, Walid Azrel manager d'équipe Femezu. Ce qui m'a permis de réussir Femezu Lyoum, c'est la positivité, l'IGBI. Lyoum, si tu veux réussir, les mecs, tu instaures un climat, ta dynamisme, ta sourire, ta dhahk. La deuxième chose, اللي هي الشفافية مع les équipes متاعك ومع les collègues متاعك اللي تخليك تخدم مرتاح برشا و bien sûr أكثر حاجة وأحسن حاجة اللي هي la curiosité, الفضول اليوم كي تمشي تسأل على أي information ولا أي حاجة من عند les collègues متاعك من عند الفورماتور متاعك من عند المانجر متاعك تخليك كل يوم تتعلم حاجة جديدة نحب نقول للناس اللي تحب تجي تخدم في ميدزو N'hésitez pas, Lyon Mezzo est élu Best Place to Work car on a su développer plusieurs compétences. Donc Lyon, il suffit juste de vous présenter l'entretien, exposer vos besoins, exposer ces compétences-là et Mezzo saura les transformer et les mettre en valeur. Vous allez vivre une expérience unique avec vos clients, avec vos collègues et avec Mezzo.